Коммуналлӑ тӑкаксен тӳлевӗ кӑҫал пӗр хутчен ҫеҫ июль уйӑхӗнче хӑпармалла. Ӳсӗм 9% яхӑн. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫалхи январь уйӑхӗнче коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлев иртнӗ ҫулхи декабрьти пекех пулмалла. Хаксем июль уйӑхӗнчи квитанцисенче улшӑнмалла. Чи пысӑк ӳсӗм кӑвак ҫулӑмшӑн, вӑл 15% хаклӑланӗ. Шывшӑн, ӑшӑшӑн 8-9%. Электроэнергишӗн социаллӑ нормӑна кура тӑкакланмалла пулӗ. Палӑртнинчен ытларах усӑ курсан тариф ӳсӗ. Юлашки вунӑ ҫулта пенси тытӑмӗнче пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Вӗсем вӗҫленмен-ха. Кун пирки Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Роза Кондратьева каласа пачӗ. Пенсионерсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Акӑ кӑҫал ҫеҫ республикӑра 4,5 ҫын хушӑнасса кӗтеҫҫӗ. Ҫавна пула тата документсемсӗр шалу илекенсем нумаййипе Пенси фончӗ пӗрмай чухӑнланса пырать. Лару-тӑрӑва улӑштарма палӑртнӑ. Пенси малашне виҫӗ пайран пулӗ. Ӗҫ пенсийӗ. Ку патшалӑх параканни, корпоратив уйӑраканни тата ҫын хӑй тӗллӗн хывакан пайсем. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен тӗлӗшпе те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Паян вӗсем пенси фондне ҫулталӑкне 14 000 тенкӗ ытларах уйӑраҫҫӗ. Вӑтам пенси вара 8 000 тенкӗ. Предпринимательсене ытти ӗҫченсемпе танлаштарасшӑн. Вӑхӑт ҫитмесӗр пенсие тухакан та йышлӑ паян. Малашне вӗсен тӳлевӗн пӗр пайне предприятисем ҫине тиесшӗн. Пенсие тухсан ӗҫлекенсене вара укҫан хавхалантарӗҫ. Чӑн та, паян та пенсионерсен 30 проценчӗ ӗҫлет. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртсен пенси ӗҫ укҫин 40 проценчӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен 2,5 3 хут пысӑкрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал пенсисем вӑтамран 560 тенкӗ ӳсмелле. Роза Кондратьева халӑхӑн 15 проценчӗ ҫеҫ пенсин страхлакан пайӗпе хӑй тӗллӗн хуҫаланнине палӑртрӗ. Михаил Васильевич ҫынсене ытларах ӑнлантарма, информаци кунне ҫак темӑна халаллама ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.